Imane iraono sekolah minggu, imane razo sa presiden. Hadia niŵa'önia ba la'ohe fefu. Fondrege wa'abölö, fondrege kuasa. Itema ononia samösa, imane lö na menurut ndra'odo göi, fondrege zabölö andre ira saradadu. Ya'ira andre so amangkö, he bisa ena'ö italirö, he bisa ena'ö lö hancur negara. Da'ö ia gabölö. Si samösa imane, "Alö sa. Ndra folisi, ndra folisi labela di masyarakat, tapi latila ita ni na mesinda." Da'ö. Si samösa imane wanguma'ö, "Fefu khömi da'ö safasala. Na sabölö menurut ya'odo andre adalah mamagu ba nomo." Imane khönia, "Aisa mamanu da'ö. Ufatunö khömö, Pa. Öila mamagu andre ba nomo. Utarai pagu. Ba irugi bongi, ba mohalö manö. Ba pagu saradadu. Ba, ae, lö abölö ia si mane mamagu. Na mamagu i'otarai pagi ofeta bongi mohalö manö ba iroma'ö si mane da'ö sama." Imane wanguma'ö, "Lau, hadia öfana?" Imane iraono sekolah minggu, "Ba so nasa, böi coba he na saradadu ba pagu. Ba ha fakara mamagu, ba akodo ba pagu ba talu ia." Ya. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya. Artinya bahwa ba da'e oroma khöda wa fa'abölö sesungguhnya adalah no moroi ba khö Lowalangi. He faka, fa'abölö Lowalangi wa ide'e ba samösa niha. He okhöta, fa'abölö Lowalangi wa ide'e khö Lowalangi da'ö. Ba he göi nifotöi faka fa'arazo nibe'e Lowalangi. No fa'abölönia nifaluania ba zamösana ita. Andrö dania ba taroma li Lowalangi ba zi ma'ökhö andre, ifarou dödöda wa tafaduhu'ö wa Lowalangi andre no fondrege wa'abölö zalua ba lala wa'aurida zamösana ita. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, si manö khöda daroma li Lowalangi ba si tobali sinanö ba dödö, tehalö moroi ba zura Zinunö, faza 68, ayatinia 36b. Ta'edongagö lida wanötöi ya'ia, sara, dua, tölu.